Cardinal Federico Telescini, King Kapamilitaning Dibinong Pakalulu, Obispo ng Tusculum, ni Banala Kapulungan Romana, Pamunto Kapari ng Basilika, ni Banala Patriarka, Prinsipiring Apostol, Kagalanggalang of Prefecto, ni Banala Kapulungan ng Arkitektura, King Kayang Kamalan, ang Panglubos Kagalanggalang, Cesar Guerrero, Obispo ng San Fernando. Iba't karing sulat pe padalayo king kaya kaming kapitulo. Ikit mi king indutong ay mahining induning Diyos, lalang ni bansa, a Birhen de los Remedios, akikilalanan da ang pampatununan, ampong indu, ring talasal pantaya king kabilugan na probinsya, malawot ampong malapit. Mi parangalan niya kang bening taimtim a debosyon, dakal ng banwa ing milabas, king katedral king San Fernando, Pampanga. Uling aki kilala mi, king ating maragula kagalangan, kaniting mesabing imahen, at dakal na rin talasal pantayang mititipon para kaniti. Ikami ang mga siwa, king kagalangan kang Maria, sukat miabye ang pong milaganap, paninasan ming tuparan ang pong kapnuan, ing taimtimdang kapagnasan, king imbuntok ni mesabing imahen, ing nuan a Birheng Maria, miputungan niyang gintong korona. Kanitang Hulyo, kalabing 5, libu siyamaralan, 50 ampong anam. Mitipon kami king kaya kaming Kapitulo Vaticano, king silid pipagpulungan, ampon mi pagboto, na nayunan ding sabla, solemniyang ipaira ng pong patupad, king mesabing imahin, ning induning Diyos, miputungan niyang mal a koronang ginto, king kaya kaming lagyo, ang poking metong a solemning kapag masusyan. Uli nita, ikami, ipahintulot mi, king ika mismo inggawa kaniting pamangurona. O kaya nung burian mo, ipagawa mo ka ring aliwa. Miabye iba't king syudad ng Vaticano, kaniting 15 aldo ning Hulyo, kimbanwaning Gino. Libu, siyamaralan, 50 ampong anam. 18 banwa, ning pangapapa ng Papa Pio, 12. Pirmado, Julio Cardinal Rossi, Prodecano ding Canones. Pirmado, Marco Martini, Sekretaryo.